Wyrządzę wam teraz o tym, a będę was pytał, co byście nie wyciepowali jodła. Jak macie radzi to moi wyrządzani, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Dziękuję pięknie. Furt się słyszy w radiu, a w telewizorze, że ludzie wyciepują jodło, bo bez mala go kupują za kupa, a nie poradzą go zjeść. A nie wyciepują go zwierzętom, enygans do śmiecio, tam kany chybają papiur, albo inkrze wieca, kiedyś już nie potrzebują. Kaj to kiedy było, co by wyciepować chleb, wurszt albo syr. Gdyż ludzie kiejsi ani tego bardzo nie mieli, a mięso jodali od święta. W mieście ludzie jodło wyciepowali dycki, eny kiejsi, jak kto miał przociela na dziedzinie, to mu zawiózł to, co nie zjadł, a gadzina to wydziubała. Było z tego aspoń wajco. Terazy zwierząt je co rozmieni, tuż a i ludzie na dziedzinach jodło wyciepują, miasto go dać siedlokowi, albo baj rozciepać w lesie, co by go zjadły te dziki zwierzęta. Kiejsi hańdowni, jak chleb albo kąsek chleba spod na ziem, to się go całowało, bo to przeca jest symbol ciała Jezusa. A jak chleb albo rzymły zbyły, to gadzino to suszyła, a potem mleła na brezle. Szupy od wajec się dawało kurom, co by nosiły twarde wajca, a szupy z jabłek krowom, a kozom, co by miały lepsze mleko. Oszkrabiny ze ziemnioków się ważyło pospołu z drobnymi ziemnioczkami, a dawało babuciom. Kości a mięso od obiadu się ciepało psom a kocurom, a baj biały syr albo nugle rade wydziuwały kury a trusioki. Nic się nie śmiało zmarnować, bo to był grzech. Dzisiaj jak idziemy do magazynu, to kupujemy na forot, jakby miała być wojna. Daj Boże, co by i nie było. Moja starka prawili dycki, że lepszy kupić mieni, a potem nie skorzy dokupić. Na forot kupowała eny cukier a mułkę. Kiedyś se ludzie barży wożyli jodło, bo wiedzieli, wiele je kolejnego roboty, nim się go zrobi. Uczyło się dziecka, co by se nakładały na talerz tela, wiela mogły zjeść. Jak zbyło coś z obiadu, to mama to niechali na drugi dzień, a jadło się to jeszcze po drugi. Je nas coraz więcej, wody je coraz mieni, bo deszcza je mało, ziemia je wymęczono, bo furt dokoła musi rodzić, a my ją coraz więcej pruszkujemy, a zabijamy ją chemią. Czym lepszy się nam żyje, tym więcej marnujemy wody a jodła. Ale pombuczek to widzi, a może nas za to kiedyś pokorać. A użnom grozi palcem, bo deszcza je mało. Moja starociotka, co umrzyła patno z roków temu, kiedy już były wielkucne magazyny a restauracje, prawiła mi, że jeszcze przyjdzie takowny czas, kiedy ludzie będą sadzić jarzyny a ziemnioki, a chować gadzinę, krowy, a inkszą gowić. Gdo ma kąszczek pola, to se go woli zasiąść trową, a potem ją golić, miasto se go przełorać, a mieć swoje jarzyny. Wiecie, są takie starki, co mają po 80 roków, chodzą o krzywaku, a na każdy rok jednako tą zogródkę se zrobią, aspoň parę metrów. Bo tak ci ludzie byli nauczeni, że najlepsze jest swoi, a jako z tego je radość, jak to urośnie. Starzy ludzie żyli w czasach, kiedy każdy przy chałupie miał coś i swojego, a ja sobie myślę, że te czasy się chnet wrócą. Rostomili, proszę co byście subskrybowali mój kanał. Macie jeden obrazek po jednej stronie mojej głowy, a ten drugi obrazek to jest film, na kiedy was pozywam, a kiedy się wam może spodobać. Z moim zdzistaniem po naszemu. Dziękuję pięknie.